Usekapa musa. Ukhangela social worker. When faith does not make sense. Ngoba ngoku sele wedwa. Sonke izandla. Unomthunzi inkosikazi yakho ubuyithanda. Qibo uyifaka engcwabeni. Kodwa noba kunjalo manje usithi wena kuThixo kulungile. Ngoba thina ngoku sizawuthetha kodwa inyaniso yoba noba singenza ntoni sizokwazi uyofikelela kule ndawo inenxeba. uThixo yedwa okwazi uyofikelela khona. Kunjalo nje ulwamvila lokufa alibonakali ngoku ngekangcwatywa. Ulwamvila lokufa lubonakala ngelaa xesha abantu ngoku bethatha ityali zabo bebezonihlalisa. Bathi hayi ke mfo wamazima sabuya sibonane. Athi amaxhego bebehleli ngasebuhlanti athatha intonga zawo athi cethuma iyawubiphinde ibuyibonane. Zithi nezinsimbi nezingoma besenziwa apha zithi shwaka bengona luphakamayo ulwamvila lokufa. Kodwa noxa kunjalo mzima inye into uzuyithethe wena uthi kuThixo kulungile. Uthi kulungile ngoba sikhonza uThixo owazi konke. Sikhonza uThixo ongaxakwayo. Inyaniso yoba awekho amazwi awomeleleyo fokwarhorhwana sinowathetha kule ndoda ide ikholiseke naye. Kodwa mayithi yona kuThixo kulungile. Ukuze ke sibalisele abantu ebebengekho apha abazawusibuza ba imeko kaMzima ibinjani na, masiwafumana amazwi wethu ebhaliwe kwincwadi yokumkani bokuqala isahluko 18 ivesi phaya ezimbanjeni ku24. uThixo othe waphendula ngomlilo abe nguye uThixo. Lelizwi kaBawo elinkosi engibawo mayilisikelele ngoku kude kube nginaphakade. Bashumayeli basekhaya nemongameli ezilapha nenixolele
ngombhali nengixolele ngombhali kodwa nimncedise nje apha kumbhalo singabi nalo ixesha lokucikoza apha ngombhali kodwa ndivumelene into ethi ndizawuthetha ngombhalo mandibeke phansi kuba ingalo yami iyawudidinwe ngunyaka wesithathu waSamari lo umbhali asibalisela ngawo kwesisahluko isiganeko ezibini isiganeko sendlala isiganeko sesomiso unganethi imvula ephelile amanzi nemilambo ichile ukumkani osesihlalweni nguAhabi ukumkani osesihlalweni nguAhabi iadministrator yakhe mzukulwana kaba ukhwana nguObhadiya nothi lo ungumprofeti nothi lo ungumprofeti nguObhadiya i-chief administrator yale kingdom kaAhabi uJezebhele ugqiba bulala abaprofeti bakaYehova uJezebhele ugqiba bulala abaprofeti bakaYehova uObhadiya indoda emoyikayo uThixo nayo indoda emthandayo uThixo yathatha abaprofeti abayi-100 yabafihla emqolombeni mntakaba omkhulu uRhorhwana yabondla ngesonka namanzi uThixo ophendule ngomlilo abe nguye uThixo abe nguye uThixo uthi umbhali kwesisahluko se-18 indlala yabhoka kwaSamari aphela namanzi ake ngicakisele ndaba ngokwakwasayensi omemba balapha bazayingqina lento yoba amanzi amele ubomi bathi abantu ke abafundileyo abeyicacisa lentetho water is essential for life lafika ilizwi likaThixo kuEliya lathi hamba uye kwinkosi yakho uAhabi khamendenhle yokukhonza uThixo phakathi kukaAhabi noEliya kukho ubuthaba uAhabi ufungile wathi apho nimbone khona uEliya ndiza kumbulala ngoba inhlekele ayehlisela isizwe sakowethu ngamanzi ndiza kumbulalela loo nto kodwa ngalomzuzu apha egeyithini kuhleli okanye kume uObhadiya the chief administrator kunye naye uAhabi uthi uAhabi kuye ndoda apha kwaSamari buphelile ubomi uphelile ubomi apha kwaSamari uphelile ubomi ngoko ke khawukuphume ngasekhohlo nam ndiphume ngasekunene
inhlambo zelizwe lako wethu siyawukhangela amanzi bohlukana ke lithe kundi uThixo ophendule ngomlilo abe nguye uThixo phakathi nendlela uObadiya wadibana noEliya uEliya hamba ne-assistant yakhe wadibana noEliya uEliya hamba ne-assistant yakhe wadibana noEliya kwancokolwa kwathapha ekuncokoleni kwakhe ebamba inkomfa mntakaRhorhwana wathatha iresolution ethi ukuze kulunge apha kwaSamari make sinyuke sibhekene entabeni yeKhamele masinyukeni sibhekene entabeni yeKhamela apha ke kwasisahluko befundisi basekhaya seshumeni nesibhozo seniqaphele kukho uThixo obhalwe nge-small letter T uThixo orepresent okanye uThixo omele abaprofeti bakaBhali kubekho uThixo obhalwe nge-capital letter T amele yena uEliya obhalwe nge-capital wathi Eliya asinyukeni madoda siyentabeni siyokodlula phezu kwentaba uThixo phakathi kwabanye oThixo abashumayeli ke bayalazi elibali uBhali Obadiya wathatha abaprofeti bakaBhali abayi-450 wenyuka nabo intaba uEliya wayedwa wenyuka intaba ndiyakholwa baba uEliya phambi kwaba enyukela intaba watsala amazwi atsalwa indoda esengxakini okanye amazwi avuma ngumntu osengxakini wangathi uvuma umbongothi ngipheleke mkhululi mandiphathelele kuwe ngoba mnandi nakuhamba nawe zendingadinwa uThixo aphendule ngomlilo wakabe nguye uThixo wafikwa phezu kwentaba zawuyeka andithanda ushumayela abantu belele ukulale nabo balapha ecangu wafikwa phezu kwentaba wathi uEliya qalani madoda ngoba nibaninzi kunami baninzi nina the first instruction eyoba ungafaki umlilo wasokhiwe isibingelelo abekwa amatye abekwa amanqanqwa kwagqitywa yabekwa inkunzi esibingelelo wathi uEliya qalani madoda nikhwaze kuThixo wenu akhwaza la madoda ingabikho impendulo amanesithi uEliya sinisana ukukhwaza hlaze usabhizi kuba kaloku ikumkani aphinde adoda ezantsi la madoda Bahali siphandule ingabikho impendulo amane dlala ngawo uEliya la madoda athi kunokwenzeka koba ulele qinisani ngakumbi ukukhwaza ethendelo nawo
ngelizwana amandla Bahali siphendule ajulu Bahali athi kwaka aqondokoba mawathathi imela ahlabe lezo Bahali avakalelwe amane nokusenza Bahali siphendule athi kwaka uBahali athi lawutshona ilanga athi lawutshona ilanga mntakamba uMakili wathi ke uEliya phezani ngoku kudala nimkhwazi uBahali wenu ukumkani wenu phezani ngoku wathi kuzamngena mna the first instruction mongameli wathi masichithwe isibingelelo sikaBahali ingxaki asinayo mntakakrokrwana izinto zethu zingahambi kakuhle uThixo wethu engasiphenduli nje simthandaza okanye simbiza phezu kwesibingelelo sikaBahali. Amen. First instruction uEliya wathi sinjani ndizana isibingelelo sikaBahali nawe ulapho naye uBahali naye uBahali wakho naye nanimazi ke uBahali owalapha kucendana kodwa umuntu ngamnye lapha unaye uBahali wakhe naye uBahali wakho kodwa namhlanje bufuna into zakho zilunge ngakusichitha isibingelelo sikaBahali wathi masichithe isibingelelo sikaBahali wathi awugqiba wathi masakhiwe kabutha hayi khawusakhe kabutha isibingelelo sakho ukhangelwa ngoba izinto zakho zizilungana wathi masiqalelwe sakhiwe kakutsha wathi masiqalelwe masakhiwe abekwa amanqanqwa abekwa amatye ngokwezizwe zikaSirayeli wathi awugqiba wathi makagalelwa amanzi wavulwa nemiswele agalelwa amanzi phezu kwesibingelelo sankconkcosa samanzi teqe ndiyakuthemba ngoba uEliya lona wake wangena kwikonzo yamawisile wamva bawujika umshumayeli wasekhaya kayaphethe sithi inhliziyo yaphukulayo neyaqophokileyo akayikuyithela uThixo wathi abesitshwa wathi Thixo ngenxa yasisihlwele khawungive kwangoko wehla umlilo wathi thini wathi inkuni wathi amanzi wathi amatye wathi emveni koba ekugqibile wathi uEliya bababiza abaprofethi bakaBahali wathi uThixo omakakhonzwe nguThixo othe waphendula ngomlilo mntakaMakeleni sizisa uThixo njalo sizisa uThixo njalo sizisa uThixo njalo mzima sizisa uThixo njalo sizisa uThixo ode sayibona inhlungu yakho ayikhokhose ngesandla sizisa uThixo njalo mzima sizisa uThixo mzima ode sayibona indoda ilila olulisandla sakhe ayixhase mzima sizisa uThixo aphendule imibuzo esenhliziyweni bayisisizisa uThixo azawuthi qala isimelizwe uthi mama bekhona ekungenthe sizisa uThixo njalo azawumanga phambili abeliliwa abeligwiba abeyindawo yozimela sizisa uThixo njalo sizisa uThixo njalo sizisa uThixo njalo kwelikhaya sizisa uThixo othi abantu sebehlekisa ngawe kodwa suka kuvuthulule akubeke uyohlala namakhosi sizisa uThixo njalo sizisa uThixo mzima athi liza selikurayithe off
lifu kodwa uThixo yena ku-reinstate awugqiba kubeka kuvuthulule akubeke ngasesihlalweni sakhe athi awugqiba athi welcome home faithful servant, you've been faithful kwinto ezimbalwa, ngena ubudlilifa bukumkani mlungisele. Imabhayi sizisa uThixo othi somkelwa ngabazukulwane inhliziyo isuke esihlalweni asuke uThixo yena akusisile into yokuhleka unwabise sizisa uThixo njalo Phawula ekhaya uThixo ophendula ngomlilo izoyeka ke ngokwenzela uba inkonzo le ingabulawa njengo phaya lo mama kukumaqhasho ndikhulele phaya sinjameni umuntu abakhathi ngexesha nodwa ngela xesha ke mazima bakumaqhasho kusemnyama intombi yayithwalwa nodla kusasekhona ngafuna uhamba ngikhangelele nakwezikamakhulu ezindala yayithwalwa uba ukazi uyawoyika amantombi intombi enhle pha uyawoyika amantombi uthi efikile mecangwayo lithi ngagqithe kodwa ngale mini wazingama eyayekwa kwinto yothwala pha kumantinga noko maqhashi sebebalayita isibane kuba kaloku ayisathanga ngale mini wavuka ekuseni wakuxelela utamkhulu uba yeyi uba ukazi ingathi ikhona intombi yasemakhumeni ephaya kuronda ayibonileyo wathi utamkhulu kusasa kuzawufuneka kuhanjwe kuyobikwa kusasa ebusuku bethi kaloku uba ukazi uyawoyika le ntombi ndiyasola into yoba phaa entangeni nobala ngaphantsi yona yabilele mbini ayoyika Thixo ophendule ngomlilo abe nguye uThixo omakakhonze le ntombi ayimginyi ncam uba ukazi ngenxa yesiko okanye nesithethe kokwa becinga yena obusuku oba uzawuqala njani ukuthini wabuwa bubuthongo yathi pha phezulu ndiye Makhuma uNozibani ulapha ningamfuni yathi iparagraph yokuqala eyesibini yathi kodwa akasekho ubhubhile wathatha ikwekwe wathi mayikhwele ehasini ihambise le leta isemakhumeni wayinika instruction utatomkhulu wayinika instruction wathi Themba uzuncede mntanam noba imeko ithini ungehle ehasini ungehle ehasini wahamba uThemba walikabathulisa ihasi bayefika emakhumeni emva kwendlu wafika kwixhexwazana amadoda amakhuma esavalelene endlini ngoba intombi yawo idukile engayazi okoba azawuthini uThemba wayigqithisa incwadi kumama ebesemva kwendlu esikhamanzi emphandeni kathi ngelishwa umama unozala wale ntombazana mzima wayifunda incwadi ndiye Makhuma ubuyiswa ningamfuni ulapha kuthi yonwaba
inhliziyo kaNozala yonwatshe isonwatyiswa ngoba ingcwaba lentombi lisemzini, kodwa bayafunda iparagraph yesibini, kodwa akasekho sithetha nani ubhubhile. Wasichwa isikhalo uNozala phuma amadoda asemakhumeni, kanti kula madoda asemakhumeni kukho indoda enompu. Ejika uThemba nehashi ya-eyima le ndoda yambetha izihlandlo zazithathu emqolo, yathi ncwaba lekwekwe yalala phezu kwehasi lakugabadula, ihasi ligoduka. Walibona uThemkhulu livela phaya, wathi kwenzeke ntoni? Kodwa lo mtshana ungamameliyo bendimxelela ngoba angehlike ehasini, afika ibukabi yehasi yema phambi kwenkundla. Waphuma uThemkhulu wathi kwenzeke ntoni? Wathi uThemba, Themkhulu, ndilimele mqolo, andehlanga kodwa ehasini ileta yona ndiyichithisile. uThumsani boysi abakunjalo afika phakathi kwezulu waxelela makhulu ngoba ndilimele mqolo, kodwa ileta andilahlanga. Nomama uNomthunzi afika phaya uzawukhomba inxeba elisemqolo, athi ndilimele, indibazile, imbumbulu yalizwe, kodwa andehlikanga ehasini. Yena nto ndifuna uyithetha mzima nosapho lwakho. UNomthunzi angabhubha naThumsani, kodwa usungehla ehasini, uhlale phezu kwalo ihasi elikuKrestu elizawuhamba nawe kule ndlela yobomi uyiqalayo, elizakuxhasa. Ntomdayisi boyisi, ungehla ehasini, uhlale kumethembeni uThixo. Imeko ithini elasazakudyanise? Myeka uThumsani ayaphumla, myeka umama wakho ayaphumla, ngoba mini yabi ibifikile ebekungekho nabanina ebengachitha ngabo. Thixo xolo makanigcine, Thixo xolo makakhunge ngani, Thixo xolo makanomeleze, uThixo xolo makanithande ngokude bekunaphakade. Amen. Sewenkosi yethu uYesu Kristu, nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga ezalisa umhlaba nesibhakabhaka. Nanga Thixo wethu amadinga ethu siwabeka phambi kwakho, nazi nezikhungo zethu sicela impendulo yakho, ngoba wena unguThixo onoxolo, unguThixo onothando, unguThixo onobubele, unguThixo ongaguquguqukiyo. Mzali wethu osithanda, sondela Nkosi phambi kobuso bakho, Thixo wethu onamandla. Emveni koba umntana wakho Nkosi esanduma phezu kwentaba yakho, evulela Nkosi amandla ukuba ehle eze kwigadi azomnkcenkceshela, khona ukuze mzali kuvele iziqhamo ngexesha elifanelekileyo. Thixo wethu onamandla, sithi Nkosi enamandla wethu amakhulu, siyayazi Nkosi into yoba thina siphosisile, thina Nkosi silahlekene nendlela zakho. Thixo wam onamandla, Nkosi thina senze izinto ebekungafanelekanga ukuba sizenzile, saze Thixo wam onamandla
Sathezwa bekufanele basizenzile. Sazenza Thixo. Xolo Thixo wethu. Xolo bawethu onamandla. Uxolo mzali ngokuphosisa kwethu ezantsi emhlabeni. Ngoba Nkosi kwenza into yoba wena umvumela uSathana adlale ngathi. Thixo wethu onamandla, mzali wethu othandekayo. Sizoma apha Nkosi. Sizothi nqanda isithunywa sakho Thixo siye kubulala. Sizoma apha mzali wethu othandekayo. Sisithi Nkosi, siyayazi into yoba utsho wena lizwini lakho okoba ongena sono uyazikhohlisa. Kodwa Nkosi, noba kunjalo sizophakamisa izandla sisithi mzali wethu othandekayo, nqanda isithunywa sakho siye kubulala. Kumkani wethu onamandla amakhulu, uxolo Nkosi yethu, uxolo. Uxolo Mongameli. Sizothi uxolo Thixo. Sizothi uxolo Nkosi enamandla ngokuphosisa kwethu. Ngoba siyayazi into yoba xa uqumbile wena, isandla sakho sibuya kabukhali apha kuthi. Sizothi uxolo ke Nkosi. Somisa uxolo phambi kobuso bakho. Ngoba siyayazi into yoba ukuba singasondeli kuwe sizocela uxolo kungayinyikitsha yokufa. Siyabona ke Nkosi into yoba uqumbile wena. Yilento ke Nkosi sisithi phambi kokuba sisondele kuwe kodwa siguqa ngamadolo. Sisondele kuwe sizocela uxolo Thixo. Sisithi Nkosi, nqanda isithunywa sakho Thixo wethu onamandla, mzali wethu othandekayo, umkhonzi wakho apha Thixo wethu olungileyo, uthathalele family engxolakhlekileyo Thixo onamandla. Ulungise Nkosi abantwana bakho abangayaziyo ba bazothatha ntoni na, badibanise nantoni. Kaloku Nkosi yethu Thixo wethu onamandla, umntana wakho Nkosi uyawathandeza wena ukuba Nkosi usungena ngaphakathi kwencakama ulimi lakhe. Thixo wethu onamandla, khona ukuze Nkosi akwazi ungena ezintliziyweni zabantwana bakho Thixo wethu onamandla. Ewe Nkosi, siyabulela Thixo wethu onamandla, siyabulela Nkosi ngelizwi lakho olithethileyo pha Thixo wethu onamandla amakhulu. Kaloku Nkosi lizwi lakho, lalo lizwi Thixo elaphunzisayo amakhama Nkosi phezu kwanto yabaseLibanoni. Elo lizwi Nkosi lilo ke Thixo elisandiwiswa pha. Shukumisa Nkosi, shukumisa Thixo. Lungisa inhliziyo ezanakeleyo khona ukuze abantwana bakho bangabuza nemibuzo engaphendulekiyo. Yini nathi kungena usiva unokwazi ke Nkosi ngoba ngenxa yethu sodwa ukusive Thixo. Khawusive Mongameli wethu, khawusive Thixo wethu. Yini na Nkosi, khawusive. Khawubaleke Thixo ngoko, khawubaleke Nkosi. Senducela ke Thixo, khawuyenze nje isantya esikhawulezileyo. Ungena apha Nkosi komhlaba seKapa Thixo wami onamandla amakhulu. Apho Nkosi abantwana bakho bengena sini, apho Nkosi abantwana bakho
bakhohlakeleyo, akho mntana omncinci, akho mntana omdala, bonke Nkosi elungileyo ingathi Nkosi bafakwe intwenye Thixo amandla amakhulu. Khawuyafika apho, khawuyafika Thixo, khawuyalungisa okokuba Nkosi sithi abonileyo siqolele Thixo, kodwa isayazi into yoba wonke wayithetha into ethi Thixo wathona amandla ndibuvelela ubugwenxa boyise kuvelela konyana kumkani wathona amandla ukuba Nkosi kona abazali ukuba Thixo kona bakhokho bethu yini nake ngoku uzobetha thina iyakuba Thixo usiyeke thina Thixo amandla ngoba kaloku Nkosi Thixo wathona amandla amakhulu siyaphela ngoku Thixo wamona amandla siyaphela Thixo wethu siyaphela Thixo wethu siyeva Nkosi ngoku istropu sihleli phezu kwenhloko yethu Thixo wathona amandla amakhulu ixhala lethu linye mzali wethu othandekayo ukuba lintoni nalizwe sakubhubha thina mzali wethu onamandla amakhulu yilento ke Nkosi sizothi Thixo wethu khawuvakalelwe mzali wethu othandekayo ukuba Nkosi lento wayenza kuJob uyenza nalapha kuthi Thixo wabona amandla asikwazi thina unyamezela into yanyamezelwa kumkhonzazana wakho Thixo wabona amandla umkhonzi wakho wathi ebenento zonke akabi nanto Thixo wabona amandla umkhonzi wakho wathi bephilile wanamathumba kumkani wethu onamandla bemka bonke abazana naye kwashiyeka yena waliwa nalapha endlini yonke loo nto Nkosi wawuyenza uyazi wena ukuba ukuthembile uJob thina Thixo asinabo lo mandla Thixo wemona amandla amakhulu asinalo olokholo wayenalo mzali wethu uthandekayo kodwa sizothi ngoku Thixo sisenalo entwana encinci sithi xolo Nkosi khawujika ubuso bakho ngoku ubujongise kuthi Thixo wamona amandla amakhulu khona ukuze ilizwe lakho ibe lilizwe wawulithembile Eliya wawulithethe okuba ufuna libe lilo Thixo wamona amandla amakhulu iva ke Nkosi lo mthandazo usikelele uthamsancelise uyofikelela kwinhliziyo zabantwana bakwamakeleni bonke nezihlobo zonke nezalamane bayazi into yokuba ayikokuphela kobomi obu mzali wethu othandekayo sikelela ke Nkosi konke ukuthamsancelise ngoKristu Nkosi yethu ngoku kude bengaphakade amen. Enkosi Mongameli xolo ke mawusilungise uma usilungisa uzamgqiba Yesulanga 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 Yesulanga
Awentoli ngesixhosa. Unom Yimaka uzayiphinda le ngoma. Yima. Tribute.
anamandla. Kambe ndisimapha mna ntoza umkhulu wami lo namandomelelanga, kodwa ke ndinento enye enditshoyo nditsho undiphucile Thixo emveni kokuba ndikhethe wena ndashiya izinto ebendicinga uba zinexabiso ndiphucile Thixo. Kambi uba bendisazi into yokuba imini yokufa kwabantu iyatyhilwa besinozilungiselela twenze mafutshane tatam, bekumzali lo, bekumkhulu wam lo. Kambi nangala mini banduluka ngayo ifowuni yokuqala ibethwe ndim, ndifowunele umkhulu wam lo umapheceleni kwam ndithi bandulukile ngoba ndithi into mjonga utata kasabambi kakuhle. Twenze mafutshane incwadi ke incwadi zendumiso endwandetini etibulelane ke Yehova ingaphakade xa usahlela ke pha ngezantsi ungekafiki kakhulu ithi ndityhale ngamandla into kama ndiyiwe, kodwa Yehova wandihlangula ngoba ndisondela kuloo nto kunto yoba zokutsho ezozithonga ndipha kulaa ndlu bekuba nam ndiphumile, kodwa ke Yehova wandihlangula. Xa isehlela ngezantsi ithi nguThixo wam ke ndiyakubulela, nguThixo wam ke ndiyakuphakamisa. Banjani ke abantu abaphakamisa uThixo? Bafana nomfo ke owakhe wakhululwayo, basuke kwehla izithunywa zezulu zathi hamba kunye nosapho lwakho ngoba iSodom neGomora sakutshabalalisa. Siseza kukhululwa nathi tata, izomelela zakaloo mntu ngolwa sifela Yesu Kristu. Amen. Bamba uyindoda mzima, uyindoda caduma, uyindoda sophijo phela bemfenzele. Hamba man, hamba uyindoda. Niqibile lo. Mamele. Ixolo mamelandi.